Hung thip ta o boi. Sopite ho tulai sung YouTube channel a kahung paodoh be poi. Ihet sau banga in sah hi kilal ahin, chuchun video sem jong akingap poi. Hijongle tuni hin kalunga kagel khat chu, America a khopi lentah, khopi minthang tah kei sanga nahet joh u. Hiche khopi mei na kah thu hi ilung uva agin jing ding katahsan in. Tulai chu YouTube ihon jongle chuchu ahin, Facebook lah jong hiche hi adim lha jengin na, alou theilou jong ahin, achesa phat Bible thua ivet nai le Sodom le Gomorrah bana ti diham. Hitobang thil hi ana suhkha lou ahin. Vana kona mei hung khia, hitobanga khopi akah ti chu Bible a Sodom khopi chu ahin. Chubana chu tua hung suh kit hi ahin. Leiset a hi ani channa a hitobang hi suh ahi kiti jongle kiseikhel lou maithei ahin. Chua hin, achesa phatna Sodom khopi chu ipi ti ana kigoulha ham itile. Ipi ham, Bible chu isim a ahile, Sodom chonsetna chu phatoh ding le vetoh dingin Pakai Pathen chu ahungin. Chua aman amudoh a, ipi ham, Sodom chonsetna aman amuchetna suhmang tei dinga ahin lhahsahna, hiche chu jan ahin na. Jana, Lot in hiche Pakai vantil teni alhunsah a in a. Chua chu, khomite na, pasal ho ahin, gollhang ho ahin, upa ho ahin, pangkim cheh uva. Hiche Lot in a chu kot ahung suh na. Hiche kot ahung suh nauva asei u chun, amahon Lot ahin kouvun. Tujan na in a gih dia hung teni chu hoiya um lhon tam? Hin puidoh loiyin, numei bola kabol diu ahi tin asam tauve ti hi, Semtilbu bung 19 chang 5 na a kimu ahin. Amahon aseipeh u chu, na in a hung teni chu hoilanga um hitam? Hin puidoh, hin soldoh in, numei bola kabol diu ahi, ti ahi. Hichea hin Pakaipa chun suhmang tei dingin lung agel tan. Hijeh chun athahatna chu ajidoh in, miho jouse amit achotsah in, hia chun Lot akailut in, hiche khosunga, Sodom khosunga akihetpi ho aseipeh a, Pakai in asuhmang ding ahitah jeh a, ahuhdoh nom aum le tia asei, hiche ni jan chu ahin. Hia igeldoh diuva thu poimo kasah chu ipi ham, jonthanhoi thu hi ahin. Hichea hin, Sodom khopi hi jonthanhoinan adim tai ti chu kimu thei ahin. Numei le pasal kah thua jong chim talouva, numei le numei, pasal le pasal ti hung doh ahin. Hijeh chun Pakai Pathen lunghanna nasatah chun vana konin, kat le meikong guju bangin ajulhan, hiche Sodom khopi chu ana kalha tan ahi. Ahile tua jong hi, hiche Los Angeles kiti, hiche California khopia, meikai jong hi, Pathen hin nasatah in, ipi ham, thil abol ding teng hile, kigottupna, amite koma seipeh nomna anei ji, ti jong chu hiche chungchanga hin kei sangin nahe jouvin ajeh chu. Ni ijat ham khat masanga, amaho, themgao khat ti ding ham, ahilouleh Pathen thusei khat in ana phondoh, Pathen thu aseina ho jong, iya selou dan ho jong, TV a ahilouleh ipi ham, video ho a chun YouTube ho a hung viral in akimun. Aban tengle, seibe thei chu, hiche khopi sung chonsetna akiti tengle, pasal le pasal kicheng, numei le numei hitobanga chonthanhoina mun chu ahin. Hiche mun chu, Pakai Pathen in agolha ahi ti, ipi ti sei dia, ihetchet theina diuvin jong, vanlenga kona meibol hung kikah ma, ipi ham, meikong vana pat a hung khilha imu chu ahin. Hiche hi ngaito tengle, thil kidang tah ahin, Tuchung thilsoh hi. Hichea kona kin kamudoh chule, eihon imudoh u chu ipi ham itile, Pathen hin jon thanhoi amai ati hi, hichea hin kicheh tah in imu uvin ahi. Akhopi chu satanic tampi umna ahi ti jong asei uvin, hijong hi ahin, hitobang tah a Pathen donse louva, Pathen a kona gamlat ding dei khopi khat chu hi ahin, ahinla, Pakai Pathen chun, ipi ham, nasatah in tuni hin akouna, ahilou khopi akouna le khopi agotna ti ding ham chu imu tauvin. Hichea iseidoh nom u chu khopi a jon thanhoina adimin, porn star ti ho bang, hiti ho tampi umna, satanic hung kipatna, hitobang khopi chu ahin. Hichea isei nom u chu, Pakai Pathen hin jon thanhoi amai ti hi kicheh tah a imu khat u chu ahi. Hiche hi tunin kaseidoh nom pen ahi e. Hichea hin, jon thanhoi thu a hin, ningkum kum masa hamin, mi ni chu YouTube a hung viral in, mi ni aumkhomna hon a kikhen thei louvin, hiti chun aum lhon e. Doctor a pouve ti ho chu, ipi ham, atah ham, alhem ham chu kasei thei pon, amavang chu apat tah a ivet a chun atah toh jong akilouvin. Iseidoh nom u chu, ipi ham, jon thanhoina hi, Pathen in ama ahi jeh a hi, jon thanhoina mun, hiche Sodom le Gomorrah chu Pakai Pathen in ana go vam ahin. Abana, tu chunga hiche Los Angeles kiti khopi jong chu jon thanhoina dimset ahi ti iheuvin. Hijeh a chu Pakai Pathen in agolha ahi ti hi seisei ngailou, keiho langa mi khat in lele ngailou ati tobanga chu kicheh ahitan. Hichea hin Pakai Pathen in jon thanhoi amai ati nauva, hiche jon thanhoi ama thu a hin kicheh tah a, Sodom le Gomorrah kigolhahna jeh jong jon thanhoi jeh ahi ti ho le, Bible a Pakai Pathen in jon thanhoi adeilou dan, hiche ho jouse hi New Testament lama Paul in ana hetthem jeh chun, Corinth houbung jong hi, hitobang jon thanhoi thu ho jong hi, ana thang lheh ahi jeh in chu phat laiya. Hijeh chun Corinth mite henga chun, Paul in lekha ana thot in, tun eihon isimphong uvin a, hichu avel a kasimphong nom ahi kasopite ho, hitin asei in ahi. Corinth thot khatna bung 6 chang 18, jon thanhoi a konin jamun. Mihem in chonsetna abol adang jouse chu atahsa polam ahin, jon thanhoi bolpa vang chu ama tahsa chunga chonse ahi. Pathen in theng ihi jeh uva, eihon jon thanhoi ibol lou diu hi Bible a adih a, Corinth mite koma Paul in ana hasei ahi. Akhuti le tunia hi, Lamka khopi hi, ipi ti sei dia, Paul khanglai tobanga chu mi khat in lekha in thot diu hihen lang hile, tujan ngei ahi. Ahilouleh tuni ngei ahi. Lamka sunga hi ipi thu ijah diu ham? Sopite, jon thanhoi kiti vang bol poute. Hiche hi Pakai Pathen in ama ahi ti hi imu chen uvin, ihe chen uvin ahi. Hijeh a chu numei le pasal kah a kitah ding hi hatah a isei uva. Hiche numei le pasal kichintup ding thu hi nasatah a isei diu ahi, tuchung thilsoh a kona ti hi kalunga kagel ahi. Hijeh chun, hiche seilou ding chu kanom pon, kei jong kalal hi e. Alal a kalal ahi, kalal lheh ahi. Hijongle, hiche vannoi in kihoulimna anei, YouTube a imu, hitobang Los Angeles khopi kihalvam, hiche pa hi, kei jong video khat semlou kanop lou ahi na. Semlou ding chu kanop lou ahi. Hijeh a chu kahin sem ahin, kaseidoh nom pen chu ipi ham itile, jon thanhoi a konin jamin. Ajeh chu Sodom khopi kigolhahna jong jon thanhoi a kon ahi. Aban tengle tu chunga hiche khopi kigolhahna jong hi jon thanhoi a kon ahi. Hijeh chun eihon jon thanhoi ibol lou diu ahi ti hi adeh a, Kuki len a um hon a ikitilkhou nau hintin. Hijeh hin muntina jon thanhoi thu akija in chule, muthei in jong aum jin. Hichu hi Pathen lungdei ahipoi ti chu tu chunga hi, America hiche khopi, California khopi a kona hi nasatah a vannoi hi Pathen in ahil ahi. Hitobang jon thanhoi hi kama lampang ahi ti chu tunia hi Pathen in amite ihil u ahi e. Hitichun sei utin chule, kipa umtah ahi na. Pathen hi leiset a aum mongin, leiset thutan hi Pathen ahi ti hi eihon imuchen tauvin, imuchet theina diuvin jong Pathen hi ahung kilang jin ahi. Nang jong kei jong Pathen in witness tu ahilou le hetpi ding tua, ama toh amite kah a palai dinga eideisah u. Achung chuna jong chu vannoiya Pathen helou ho chu hitabanga hi um ji ahi. Pathen nahsah lou ho chu hitabanga um ji ahi ti khat chu Pathen in jong abol lou ahile chun, ipi ti sei ding ham, mihem hina a chu ajou khat le lhepna jong lhahna thei um ding ahi. I vet na ahile chun, in asanga sim akah lhahna a, in khat kalouva umpa houlimna jong chu kamun. Hijeh chun ken English hi phatah in nangho bangin kahegil pon, hijongle ipi jeh a kavel ho chu atia chun, amahon abol u le amaho chonna ho chu hichepa chun amitlhi lhah ana vet jong hiding ahi, amavang tunin ama chun ipi jeh a hitabanga thilsoh ham ti chu ahet jeh in mitlhi soh pumpum in media a chun thu aseiyin. Chu hi kagel ahile, chonsetna hi vannoiya hi khang tultul ding ahin, Pathen hephalouva hinkho mang hi tam cheh cheh ding ahi. Hijongle sopite, Pathen in jong alekhu joulou hitan tin hiche khopi hi na. Mi khat in aji anei nasa sa a, dongma anei. Ahile dongma anei chu ajinu hin ahet jet jet dan chu hitin asei ati chu. Pathen in jong ilekhu joulou hitante, kakingaipi nu chu miss call kabol jongle kajinun ahe chet chet ne ati tabang ana. Hitabang gol a hi, ipi ham Pathen in jong ilekhu joulou phat hi hung um ji ahi. Hichun tupat nabol pat chun nom lheh intin, tupat nachon pat chun khohe phalouvin um jongle chun, Pathen in jong, mihem in jong, Pathen in jong nalekhu joulou phat, nahung molphouna phat chu aum teng chule vaigei ding ahi na. Tua jong chu ijat isei vanga chu amu ding hon muchai ta, ahe ding hon hechai ta, sei ding hon kisei chai ta, kitilkhouna inei gam ahitauvin, amaho khopi chu hung kile kitna thusim u chu semhoi kit theina ding chu, ipi ti sei ding ham, henge ahinkho chu semhoi kitna ding chu um jongle, hitabang aminsetnau vang chu vannoiya hi kisei chul talou ding ahiloule kisei jing ding, minsetna lentah khat chu aboldoh u ahitai. Hihin kitilkhou hitin video ivet teng ule, in kaho imu uva, TV a ivet uva, phone a ivet teng ule, igeldoh diuva, tuchung thilsoh a kadeisah pen chu, Paul in Corinth te ho koma, Corinth mite ho koma, jonthan hoiya konin jam un ati hi, khopi kigolhah jeh hi, Sodom le Gomorrah a kona jong ina mu chu jonthan hoi ahin, chule tuchunga jong hi vannoiya dinga jonthan hoina pen, nu le nu, pa le pa, heta kichenna mun ahi jeh a chu kigolha ahi ti hi, kisei hih jongle hetsau chu neokhat iga suhhing kit u hihen lang, kipa umin video chomcha kahin sem ahin, kei jong kalel in taonan kijui jing u hite. Chule damsel a ikimu kah lai seuvin nabonchauvin, sun tin chibai le jan tin mangpha.